naša sela. Kako se ovih dana čuti šlabo, Luziša napiša doporuku da me fameja, ako bi se ne daj Bože svako dogodi, naše oni ne pokaraju potrebuješ nas. Širozića mi moja dva kompanja, Lovo Gantirić i Tebe Landa. Eto tako. Pri punom razumu odnosuje. Prvo, novome poteštato ostavljam Vjetničko vaseru da posišti svo smeće samo još stalo nakon preuzimanja vlasti. Drugo, ostavljam komunalnim redarima 3 tintane olovke da moraju pisati kazne za parkiranje u njima ki gredu apoteku po medicinu svojoj starešini. Tako će i naši betegani i nemoćni moći puniti gradski proračun da vlast lakše plaća lokalne izderanje po gostionima. Jednu vričicu beloga cementa ostavljam naše veličasnome da onima sa nasinjajeveru striku da završi u portal do zgor velikih vrat. Okričemo bandiricu. Moj vez za Kajić, ki mi je žime u Trnu, ostavlja neputu Franču, da ga more rentat Slovencima, Mađarima, Italijanima i tako dalje, jer bilo bi ružno vidjeti da tamo na pontonima u Badnju i u Mandraču ki kod Pažanin drži svoj Kajić. Dionice Ošelane ostavljam udrugi penzionerov, da lakše plaćaju vodu kaj poskupila i kanalizaciju kaj poskupila, sa destak novih porezov, ki se na to naslanjaju. Preporučam gradskoj vlasti da otvori još jedno komunalno poduzeće sa zbrinjavanjem političkih upita, ki ne moraju više raditi kako su i nautili, ali da primaju plaću, da ne bi postali socijalni problemi. Novoj maloj turističkoj zajednici postavljam Ujko Nobu Varošu, neka otvori školu stranih jezikov za obrazovanje iznajmljivača i turističkog kadra, kako bi preštima i svima mogli govoriti, a ne samo prilaz na rum, nešto i bilo dobro. Kako se vidjeli u svojoj familiji, njima nastavljam ništa, samo veliko Francuska. Cijeli su mi život govorili da sam pijandora i šunga. Zato sve moje pokretnine i nekretnine ostavljam paskim penzionerima, neka to prodaju. Čekaj, takvi nikoga druga nema. Ajme Markovoj! Marko! Ovo starši dom, kako gradska vlast politika Trnić. Ovdje je moja oporuka završila. Lovi Gantiriću i Matide Landi da hove na Širozenju i neka nikome ne daju da minja moju posljednju želju. Stojite ti dobro i umjesto Drnan uplatite žodi u fond za izgradnju Doma zdravlja. Pri zdravoj pameti, Marko Bizitrud, godina gospodnja 26. na 17. februara u 10 uri jutra. Hvala vam. Eto, sad u oporuci rečeno je, ali nam je Ceru Konobu nezvanično, neslužbeno reka da želi da mu se na binu službeno narice i zato smo mi pozvali naše profesionalne, ako bih nazvali, navikace, koje će nam malo navikati za njima. Evo, samo za tebe, Marko. Zure. Toga jutra po penziju šalci, na bevandu neki ti fermasi, do veselitom šanici, ti u docenta potroši si. Rekli su da ti si ništa tužan,
I evo, s obzirom da smo se vidjeli zadnji put u konobu Cera, još jednu želju ima da mu pogrebnici malo jasno zapivaju, a zato i ostavi i malo jasno podušene godine, tako li mi? Ode malo naprijed, vas molim. I molim Tonča da nam pusti novi hit. Crni Marko. Sad kad smo mu ispunili tu posljednju želju, možemo se uputiti s mirom prema mostu. Najprije Marko, kalajte nam Dragoga pokojnjaka. Mulario, stanite malo, pomalo, ej. Alo, pa niste naš provod, moje... Suho grlo je. Da. Otevi napred. Pa se nema stavka. Ovo je
puno opasno. Dragi Marko, konzumentu uvoznoga voća. Zaboravimo, kad završi, kad pojdemo pokućava vode na podušje, od ovoga zida slika. Da imamo za... Neće, ne. Daj. Pa da glazba ovdje. Ne, pa samo dajte mista malo, ne zajdeju. Ajde, daj nute, Bog. Dajte mista da izajdeju. It's okay, it's okay, it's okay. It's okay. Pazi po škalama. Green, ja da tu. Pa nek glazba prode prije kao što. Da. Ovo grubo. Da, je puno pjena. Ajmo. Hoću zastavu da rekta dole. Lebiću. Moramo. Ajde se diso malo. Ej, dajte.
Može, najdemo se gore. Pa kako onda zločest bio ako nije pravi? Sve će gore dole idete. Evo benzinu. Reci šta da baci cigaru. Benzinu imaju. One baklja. Neka curi. Kako puca!
Se c'è